Tini Mongolbar sal, 20 tarik 8 mase 2024 wo keha khupokta kasa ye phaiphi ha. Ma hing khe, Chunglaiha para ni takhu Motura Reang ni khutha nouh watoi phaimo bai khe ye baihkhruh ye thanng ha. Akhe abo brao ni VC ni in-charge secretary pho no jasai khe ya khou eba thanng ye nai ya khou ong ye tongmo ni baoh ye bo video de bung kau kchaih ja ou. Phai di khe bini kuthai ni yo chung khnalai na. O bebosta rao nai tong na. Bo no kutha kakhraimo le mphuh nching kakhrai tham no? Ya, saroi ni 10ta, 11ta somoi, 12ta somoi wo khaoh ou. Watoi bthai ktor phai phuh wo khaoh mi. Nouhsing ong ya thanngmo ye, chung bachi msi nouhsing ong thanng khe chung bachi ya ong ha. Hing khe taoh jora wo panchayat secretary rao BDO rao le kanai phai ya kho de? Maha khujpata kroi. Panchayat secretary pho khujpata kroi, BDO pho se khujpata kroi. Soba buktui klái? Jobo no Gausoba. Gausoba. Panchayat. Panchayat. PS khe? PS khe ro Gondasora. Block khe? Dolai Gondasora. Dumbunagar block. Aini mung khe Motura. Aini broi ni mung khe Mutoro.